Ինչպէ՞ս մաքրել։ Այսօր կ'ուզեմ հարցումով մը սկսիլ։ Եւ շատ հաւանաբար իգական սեռը աւելի արագ պիտի պատասխանէ այս հարցումին։ Երբ որ բան մը աղտոտի, ո՞րն է լաւագոյն մաքրութեան դեղը կամ ի՞նչ է լաւագոյն միջոցը այդ աղտը մաքրելու։ Օրինակի համար, երբ սուրճ մը կամ ճաշ մը եփած ատենդ փուռին վրայ կը թափի, ի՞նչ միջոց կը գործածես, որ անիկա մաքրես։ Ձեզի ըսեմ, ո՞րն է լաւագոյն ձեւը այդ աղտը մաքրելու։ Լաւագոյն ձեւը անմիջապէս մաքրելն է։ Անմիջապէս։ Եթէ մէկ օր ձգես, մէկ շաբաթ, թերեւս մէկ ամիս, այն ատեն շատ աւելի դժուար պիտի ըլլայ մաքրելը եւ յաճախ ամենէն զօրաւոր դեղն ալ գործածես, կրնայ տակաւին հետք ձգել։ Ճիշդ նոյնն է մեղքը։ Երբ մեղք կը գործենք, եւ բոլորս ալ անխտիր ենթակայ ենք մեղք գործելու, լաւագոյն ձեւը այդ մեղքէն մաքրուելու անմիջապէս խոստովանիլն է։ Սուտ մը խօսեցար, բամբասեցիր, քուկդ չեղած բանը առիր, անհաւատարիմ եղար, վիրաւորեցիր, անձի մը պէտք էր օգնէիր եւ չըրիր, մէկու մը իրաւունքը կերար, վրէժ լուծեցիր, անժուժկալ եղար պարագայի մը դիմաց։ Երբ Սուրբ Հոգին քեզի կը հասկցնէ, որ ըրածդ սխալ էր, մեղք էր, Աստուծոյ անհաճոյ էր, անմիջապէս, առանց յետաձգելու Աստուծմէ ներողութիւն խնդրէ։ Եւ երբ խոստովանինք մեղքերնիս, հաւատարիմ ու արդար է Աստուած մեր մեղքերուն թողութիւն տալու եւ մեզ ամէն անիրաւութենէ սրբելու։ Առաջին Յովհաննու 1:9։ Այսօր ամբողջ քրիստոնեայ աշխարհը ծոմապահութեան շրջանի մէջ է։ Եւ արդէն երեք շաբաթէն Յիսուսի խաչելութիւնը պիտի յիշատակենք։ Ուրեմն, ճիշդ ժամանակն է, որ մենք մեր անձերը վերաքննութեան ենթարկենք, մեր սրտերը քննենք եւ նայենք, թէ արդեօք հոն մեղք մը կա՞յ, արդեօք հոն կա՞ն բաներ, որ Աստուծոյ հաճելի չեն, եւ այսօր զղջալով խոստովանէ Աստուծոյ։ Եւ Յիսուսի արիւնը մեզ ամէն մեղքէ կը սրբէ, կը մաքրէ։ Տէր Յիսուս քու անցեալին մէջ գործած մեղքերդ, այսօրուայ մեղքերդ եւ նոյնիսկ ապագային մէջ գործելիք մեղքերուդ համար, որ դուն տակաւին չես գիտեր, բայց ինքը գիտէ, այդ բոլորին համար խաչուեցաւ։ Անոր սուրբ արեան մէջ մեծ զօրութիւն կայ, որ կարող է քեզ բոլորովին ազատելու քու մեղքերէդ։ Ուրեմն, սիրելիս, ամէն անգամ որ տանդ մէջ աղտ մը կը մաքրես, մտածէ քու անձիդ մասին ալ եւ անմիջապէս այդ մեղքերէդ ալ մաքրուէ։ Քեզ կը քաջալերեմ, որ ամէն օր 139-րդ Սաղմոսի մէջ յիշուած սաղմոսերգուին հետ դուն ալ այս աղօթքը ընես։ Փորձէ զիս, ով Աստուած, ու գիտցիր իմ սիրտս։ Զիս քննէ ու գիտցիր իմ մտածումներս, եւ նայէ թէ արդեօք չար ճամբու մէջ եմ, եւ զիս դէպի յաւիտենական ճամբան առաջնորդէ։ Ամէն։ Մեղքերովս, Տէր, ահա քեզի կու գամ, կոտրած սրտով, Տէր, հիմա քեզի կու գամ։ Տէր, շատ լաւ գիտեմ, կը տեսնես իմ սիրտս, մեղքերով ճնշուած, մեղապարտ իմ սիրտը, մեղքերովս, Տէր, ահա քեզի կու գամ, կոտրած սրտով, Տէր, հիմա քեզի կու գամ։ խիղճս կը տանջէ, զիս ցերեկ գիշեր, եւ կ'ամբաստանէ քու առջեւդ, Տէր, կ'ուզեմ ազատուիլ հոգեկան այս խռովքէն, ու թիթեռի պէս թեթեւ ըլլալ մշտօրէն, մեղքերովս, Տէր, ահա քեզի կու գամ, կոտրած սրտով, Տէր, հիմա քեզի կու գամ։ Ծարաւած սրտով աղբիւրիդ կու գամ, քաղցած ու յոգնած, ահա քեզի կու գամ, ճաշակել կ'ուզեմ երկնային մանանայէդ ու խմել կենաց յաւիտենական ջուրէն, մեղքերովս, Տէր, ահա քեզի կու գամ, կոտրած սրտով, Տէր, հիմա քեզի կու գամ։ Քո հզօր ձեռքովդ վերցուր զիս տիղմէն եւ ազատէ զիս մեղքի այս փոսէն։ Գողգոթայի խաչին վրայ թափուած արեամբ թողութիւն շնորհէ, ով իմ Աստուածս օրհնեալ, մեղքերովս, Տէր, ահա քեզի կու գամ, կոտրած սրտով, Տէր, հիմա քեզի կու գամ։